Yokha do, belai wngkha da. Yokha. Yokha. Ang dolo bo, ang dolo bo baksa kirijak, first phaina bai ang dolo. Rok bono. Hi. Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Ang tabuk thuma basa rok, hwnkhe ang thuma basa fresh up wngwi paikha tabuk no. Hwnkhe tini ang ani parcel bo unboxing khainai tei ani dol masa phaina nogo. Norokno phunuknai ani dol sa phai. Borok phai khe phunuknai tabuk ang norokno phunukya kho. Tabuk saya ani dol sa phai tong, borok phai khe phunuknai. And tabuk ang ani dress no unboxing khainai. Iko Urban ni dress sok paikha. Norok nai tongdi. Ang bo tabuk unboxing khaiya kho, yang ani mom, ani mom kam khai tongo. Yang tabuk unboxing khai phunuknai. Hwnkhe current kwrwi tabuk, light kaham khe phaiya wngwi tongkha. Ang bo tabuk thuma basa drop ani bwkhwnai rok bo khaljakya. Abo unboxing khaisinai. O jaga ang, I guess ang tam rijak kha, muitu tongmani tongkha. Oh yeah, muitu mankha. Party wear. Obo mala wngkha na, obo yago kanjaknai. Ang obono mar kheno chajak kha, aphuru nuk phuru ang mar khe chajagwi paikha mono. It really is awesome. Ui, iko. Kotorma ya da, obo chibang khe kanmano. Nigana bahai wng. Oh gosh, tormani bai kana samo. Ang obo khe chajakliya, obono chajakliya belai kotorma. Tamni ani yago wngya wngwi tongkha, so ang obono amswk chajakya wngkha, but tei baki iko mo rokno le ang nokno chajakha. O jaga ek logi set mano, like four set o jaga o, tei kaisa phunukgano. Mo kaisa mano, mo kaisa. Tai mo kaisa, mo ang mar khe best nangjak kha. Actually, ang omo nai himjak man do, mo kotorma wngjak, so wngliya ani ro. Mo kaisa best nangjago. Tei obo ang tini same, yago kanjaknai. Onek naithok kha mo, onek, eko naidi. Oro kisa diamond eke design khaijak. Awesome. Mar khe naithok kha. Nono nuk themiya ba naithokjak suka ang obono. Hinkhe obo se ang amswk wngjakliya, reason wngkha belai kotorma. Tamni debjak hai, so ano wngya, hijigi. So, ano wngya wngwi tongkha, ang chajakya wngwi tongkha mono. Oh ya, ani dol song phai tong, nokno ang phunuknai. Bo dol da borok phailai tonglai. So, tei kaisa nokno phunuknai. Ang oi manwi ma khe chajago, jilik milik type manwi rok. Tei kaisa khe iko. Obo hinkhe kanjaknai mala. Chini ang background sound tongo, so please kisa ignore khaidi background sound rokno. Khulumaya wngwi tongo. Khulumaya wngwi tongo. So iko. Naithokjak suka ang mar khe. Kaisa paimani agi phuru. Obo se somwi paio. Abo chimi ang paiya kaiya tongmani rok kisa paijak kha. Kaisa agi ang paimani mala Durga Puja time o do. Abo somwi thangkha. Abo chimi ang paiya tongmani. But se naithok nugwi ang ma paijak kha. Naikhe naithokjak suka ang mar khe abono. Kwnwi, kaisa jaga o kwnwi set wngjak. Naidi. Naithogwi tongya na mar khe, kaisa jaga kwnwi set wngjak. Ang kani phunuk manglak, ulo no omo kani phunuknai, tabuk bai ang kan manglak. Cause tabuk winter season ang dress change khaina mar khe selero. But it's awesome. Party wear. Chajak kha ang obono mar khe. Quality kaham no, but o buduk seme choya sano. Maximum buduk cho. Tei kaisa hwnkhe mo, mo khe sakha, cause kwchangma somoi rwbo rwjao mo, so, yeah. Best. Awesome. I like black color, ang black color ma khe chajago, amo ang maximum black rok, Tei ang kisa coloring dress chajak ya, ang bagwi ani dress rok maximum black rok, top rok phano jotono black mang kano. Ang bisi color. Vlog da khaini tabuk? Bang balok khale. Sabi aro attendance kom wngwi, bwswk dorkar nang kha. Bang aro medical phano accept khaiya. Kobor college se bo. Sosa. Hamjak rai, hamjak rai. Chari ya, ma kisa. Yok jagwi. Ma tak kwthwng da tong khuda. Tak mula jora sura sa. Kwthwng da tongo. Khokna de. Khokna ma, tai ma galak. Khokna nangnai. Thokla. Tiki. Laha mung. To. Jike nasle maija. Las las wa ang dol ye. Ang dolo bo, ang dolo bo baksa kiri jana. First phaile bai ang dolo. Ko khong nang ya khe di. Hai ni sidi pa. Muni to kerak sebelah bo. Diri di kan hai ni da ma. Mes kiri jak ne. Mes kiri jago. Mes twi tong ni, nwng kiri kha. Oh. Jol, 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 jol. Ang bai tong. Mes kiri jak tani jani. Mes no. Hor. Omo khugya khe bukur kwrak nai nyor sa simangla. Iko. Norom se. Obo togwi rwan hingke. Norom se. Omo togwi mano. Obo togwi rwan. Hinde, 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 sono. Aya. Ni ses lang jakha. Tatang, tatang. Namaskar. Aswk tongthok hai khe. Tongthok khe tongo do. Ata ang jana abo achomsa bang sangjak twi bo abo borok bwsak se swla si do. Logi naikhe bo. Bo bo naikhe tongkha. Bini girlfriend. Kai ma nai kai kai. Go desi bo kwrwi khe ba desi nang kamo? Desi. Desi bo kwrwi khe thang hingke. Chawi yok phurung kha, garam masala. Hingke hamnai ja. Hamta. Tei mwkhwi kwtwi chakhe hamthai mate ba. Mwkhwi yogwi chawi mwtwi yogya jak. Ano spoon bai chanai yokjak ang. Yak swnok seler wngkhe. Bati o rwkhlainai jotono chami so nai chana di ta. Chini rwla? Bati. Mo chini twi kha. Mo sik sik ser di nangya hai jama. Somsa nangya. Yo thok di hingjak kha. Ha? Thok ni hai. Kaisa di nang. Kaisa nai kaisa. Emne ang thani thok di ang suk. Bithi rok pai thok ya, kintu kana. Chini. Ni gana ka phai wak. Hade ya hade. Ya hade ya hade. Chini, chini ko mwkhwini mung reng. Ya hade to. Hade or hade or hade. Iwa. Selfie time. Ano wat na selfie hade. Taisa do. Taisa, taisa. Photo, photo send khabai di. Wngkha. Yang teisa hari tu. Sana ya. Khuyu. Ini boleh khuyu. Khuyu da? Ini kan ini kan sama. Ma yongmani. Da? Yong. Ma khe yokha. Thank you. Nang de azong khaile da? Ang ko paikhe, ang ta biya hapsa saimai da. Politics o. Haya. Ang partner mang khe. Chwng jotono ang tei. But different, different party da. Ita no current am se. Ita. Yokjak kha mar khe. Yogo. Aswk no? Koching. Bwsadi, bwsadi, bwsadi. Mami yo yakja? Aha. Am khe yakya, am yokha. Lama simi sai yo keje kaisa moso rwnai hinwi. Yala ses. Nwng da sa? Yongmani. Hai tong tho. Bo jaga? Jakliya. Habo. Durga phai. Kaisa phone. Baby. Hello? Iko. Abo ya, ta kaisa phone si. Hello? Oh. Oh, nwng da? Ayo, call box lai. Ang to boni relationship. Dara ni reaction. Ang dara yo suka. Ay, ang dress sopai khe rimjim. Tong ai khlai. Done. Chaliya. Kue chaliya? Tarang se kene ka moso. Nungku bai kai ko tongkho. Contact tongkho. Eh? Kiri khena. Chwng tabuk thangwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo. Ya chwrai tam nukjak wngwi tongo. Yang chinda Bikram sini bai khe nok bono. Hi. What's up? Dara. Dara ni new album nok naina muchung khana comment o sadi Dara ni new album naina. Tamo problem? Tamo problem sadi? Saimya. Okay, chwng bono swngya. Are. Tongring ke.